Khulumbai kha tauk tei busno, tini ang haino hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel tauk tei busong. Tini haino hai phaijak phiko norok thani Tripura ni kokthai tei desh bidesh rokni kok rokno twiwi norok thani kaham hamya salainai tei bujilainani bagwi. Tauk tei busong o video ni puila ni simi paithak jora norok kisa kha logwi naina bagwi chaitok di. Tabuk Tripura o chini Tiprasani bisingo bo kok banglaijak. Tei ayang nangni phainai raida chaya tei tabuk sason suson khai tongnai chini Tripura hao, je chwng bono illegal immigrants hino, phatarni phainai rok sason suson khai Tiprasano satogwi tongmani, borok je comments rimani, borokni je kok rimani, haikhe borok je tabuk media ni bising twi khai Tiprasano, Tiprasani bisingo Tiprasano divide khainani rajniti ni policy, abo hai kok rokno twi sai khna rinai. Tei norok sai mano, tabuk Bihar rogo bo election wngna nai tongo. A Bihar ni election rok to aro kwbangma borok, Bihar ni borok, Bangalore hai, Chennai hai, Maharashtra, Delhi jaga hai rogo borok thangwi samung khai tongmani, obono twi problem wngwi election commissioner bai kok banglaijak. Same chini Tripura bo obo haino voter list tikhlai thani ulta pulta bumung kari toni baimani. Oborok bwskango election rok phaiya khai thiti thata khainani abo jotono sorojontro borok mangsi khaio. Bono khub nainani bagwi chini Tiprasa rokno ang saklainai. Chini Tripura o bo sei rokom choli tongo, kwbangma Tiprasa rokni bumung kaya, obo hai rok wngwi tongo, hachuk rogo bumung rok kajakya. Tei bishes khai tabuk Tripura ni je kokthai rokno sikang sasino, Tripura rogo je somosya wngwi achai tongmani. O sorkar phano wngtho, tabuk Tripura hao bortomano sorkar tong tongmani. Norok sai mano, aboni sikang 25ta bosor CPM rok sorkar chalogwi thanglangkha. Tiprasano sukormo swngnani lama khailangkha. Tabuk BJP no chwng kaham kaham hinwi tubulaikha. BJP bo Tiprasani kaham na nai naiya, abo norok bo comments khai sadi. Ang to nukya kaham khaimani. Tei masa mangnwi je dalali khai tongmani, chamchagiri khai tongmani BJP ni aro thangwi jonojati hinjaknai Tiprasa masa mangnwi tongo. Oborok mungsa siya, borokni achukthaini, borokni mwsai tongmani, dalan kotor kotor, nok kotor kotor tang tongmani bai borok Tiprasa komor phan thangto, abo tei nuhirya, ondo mokol nukya hai khe samung khai tongo. Tei se phainai aikhaino ADC election wngnai, a jagao BJP rokno sorkaro achuknai hinwi sabo ADC o. Alliance khai phano Tipra Motha bai khai borok ADC habango bo BJP rok happainani kaisa sorojontro chalogwi tongo. Tauk tei bukusong abo kaisa muitu narwkdi je Bidyut Debbarma saklaimani. Jodi no Bidyut Debbarma songni kok bai ADC hapango jodi no BJP happaikha khai Tiprasa rok komor sukha, kwma suknai tei thwisuknai, museya ramprai thwinai. Tabuk ADC o BJP rok kwrwi phano, kendro o bo BJP, state o bo BJP. Haikhe ADC ni je sorkar chal tongnai rok bo alliance o tong tongo. Haikhe tamni bagwi Tiprasa rok tabuk poito bonchito wngwi tong. Abo norok sungdi je tabuk jati khai tongnai, BJP o tongnai Tiprasa rokno. Oboni bagwi belai sinan nango, chwng silaini bagwi chwngno thokogwi tongo. Vote nanani bagwi kaham kaham kok sapainai. Tabuk norokno sanai, ADC hapang go jodi no BJP hapai mankhai se norokno 125th no rinai, o bill no pass khalari Tiprasani mantai soktai rinai hinwi norokno thoki bunai. Obo kaisa borok jesa khai phano kobja khainani, jesa khai phano immigrants rokni yago yapharwi rinani, phatarni phainai raida chaya twi rokni yago yapharwi chwng Tiprasano khai gulam khairi tonnani kaisa sorojontro lama, abo norok bo point note khai swina rwdi tauk tei bukusong. Kele kumanai, norok uansuk di, sa bai tongnai tongya, sa bai thansa khai tongnai tongya, norok uansugwi bichar khai di tauk tei bukusong. Tei kaisa kok tongo no, tabuk Congress sorkaro Tipra Motha rok BJP ni ongkhorwi phai Congress bai thangwi phano manano. Abo ang saklai mansi, kintu abo hai irada kunu kwrwi, thang de thangno thangya abo tang saimiya. Hai phano thang phano thangya phano, tauk tei bukusong, chwng sikango no Congress o habwi, Congress ni ST Congress wngwi, aro pot nanani bagwi tong tongnai Tiprasa tongwi mano. Abo haiya tauk tei bukusong. Jodino norok aswkno Tiprasano hamjakkai Bubagra bai tongdi, Bubagra bai tongwi ADC ni je 20ta seat tongmani Tiprasani reserve seat, abo simi phano norok thansa khai pass khaina nangna khai, chwng BJP bai thangnai, Congress bai thangnai, sa bai thangnai, abo chwng ulo achugwi mano. Haikhe pirjagwi thangwi norok Congress o bo thango, BJP o bo thango, CPM o bo thango hwnkhai chini 20ta seat bakjagwi thangya khai Tiprasa rok teibo tola khwnanai. Phainai 2028 ni election ni kok se sao, 28 29 ni kok. Tauk tei busong norok obo hai kunu som phan ta naidi, chini ADC ni seat simi phan Tiprasa man hwkhai, chwng Tiprasa, Tripura hao raj khai mano. Kintu 2023 o Bubagra ni chaitomung bai 13ta seat sopaikha. Jodi no obo hai tongmung hwnkhe kaisa phano seat tonglak hinwi ang asa khaio. 2028 rogo khai Tiprasa rokni ADC hapango chwng jodi no obo hai khai bakjaklai tongkha khai kaisa seat bo mannani nangya. Chwng jotono kwmai thangbainai, teibo satongnani sujuk mannai. Lama kwchar kwcharo toktharjaknai, Biswajit Debbarma tokjakma hai, Gondasora rogo tokjakma hai, Agartala rogo tokjakmani hai, tei bwrwi rok khai rape khaijaknai, daily no khaijagwi tongo, kebo sarakya kirijagwi, daily no wanjwini sikar wngwi tongo chini Tiprajwkma rok. Tuition porina thangdi, college o thangdi, nokbara o tongdi, jesa jaga phano mela rogo thangdi, Diwali rogo thangdi, Durga Puja, obo hai je kunu jaga o chini borok wanjwini yago sikar wngwi tongo. Obo norok wansuknani khaidi, Nijini bul baino chwng dopha komorwi tongo, ha sekjagwi tongo, abono kok kotor. Chwng silaina nangnai, saimana nangnai tauk tei bosong. Norok nukna, chini Tripura hao, Tipra Mothani borokno minister post rogo rimani, montri post rogo rimani, half montri rok swnamwi tonimani hinwi khwnao. Tei tamo tamo montri rok swnamwi tonio, kintu kunu kamo chukya. Tei tamo rikha, chikon chikon montri, jatiyo bo tongna bwle, IPFT ni masa ri tonikha, kichu da khaimankha, kichu khaimaya. Haikhe obo hai jagao thangwi naidi norok, samono digi, ayang Chakma rok mangnwi sito bwsa man jaga, Chakma rok khai bomtwi khai borokni borokno ayang narni tubui supungwi tabuk Tiprasani vote nangliya. Sudu Chakmani vote baino aro Chakma rok jitwi a duita seto raj khainai borok. Bo seat ni kok saka norok abo saiman na bwle. A jagao agi Chakma rok kusi kwrwi aswk. Tabuk thang naidi aro Tiprasa wansa bokhorok tisai kok sanani power tonglak. Abo hai phika Pesattor area rokni kobor sao samunu Dholai district ni kok sao tauk tei bosong. Ayang thangwi naidi Tiprasa bukung bara ni bisingono khagwi Chakma bongsorok divide khe khibaikha. Aro jesa khe phano bubagrano seat mannani khub muskil. Jesa khe phano borok borokno seat langnai, borok borokno tongnai, borok dalali khainai, ayang narni phainai rokno, borok bo ayang narni phaijak ba, obo hai kheno komjori khai khi tong tauk tei bosong. Abo wngkha tabukni je at present o choli tongmani. Tauk tei bosong belai uanama singcha chini Tripura ni kothin. Haikhe chwng bo jaga kwlai tongkha. Aboni bagwi leaders neta rok kisa kwrak khe uansuknani khaidi, sinani khaidi, saimanani khaidi. Obo hai rajniti thwnglai khe chwng seso painai, kumanai. Aboni bising si dol kaisa dol mil laiya, dol kaisa dol khak laiwi, je mansa kutuk laio, hamya salaio. Obo hai tang laiyawi uansuknani khaidi. Haikhe Tripura ha kumanai, abo kumanai. Tur nuhuri tongkha kumanai. Jesa kama phano borok sukma suknani bagwi, sokomor suknani bagwi chaitogwi tongo. A chaitonani bagwi, yoknani bagwi norokno ang saka. Norok tabuk sorkar tongjak, MLA kwbang tongthokjakno, norok case bo khainani khaidi. Sorkarni biruddhe case khainani khaidi. Tripurani bagwi je agreement khaimani abono twibo case khaimano. Kwbangma TMB accord, ATTF accord kwbangma tongo Tiprasani manthai soktaini bagwi je accord khaibaimani kendro sorkar bai. Abono twi norok jotono case khaimano. Ta kiridi, bwskango apnani khaidi, je wngnani tang abo kaham nungnai, kuno somo hamya ta uansukdi, hamya uansuk khe hamya nungo, abono chwng sahos khaisi bwskango barina nangnai tauk tei bosong. Haikhe ang o video no tei log riliya, norok o video no je mansak share khaidi, share khai joto lukurokno phunuknani khaidi, tei paithago norok jotono kaham tongdi, susto tongdi, tinini bagwi haino hai jotono no khulum phika.